Rimchaksoa na·simang sakanti sakprakprakon ia angni gitalgipa video aro sakantinan angni nambegipa salamko on·na gita namnika. Sakantinan salam. Dake ia video-de anga na·simangna ia pitch-ko warm up ka·ani ba pitch-ko ring·e roani gimin anga skianirangko dakanggen. Ia noksao nikenggipa ian an·chingni natural scale ong·a. Iakon an·ching do, re, mi, fa, sol, la, ti, do ine ring·a. Dake uarang dingtang dingtang pitch-o ong·e gam·a. Do-na bate re on·tisa chubat kal·e gam·a. Dingtang do, re ine chubat roroanggen. Mi, fa, de ring·onbaon do, ti, la ine on·rikrikbaa. Ia nike note-rangni on·e ba chue gam·aniko pitch ine minga mo. Note-rangni on·e ba chue gam·anikon pitch ine minga. Dake jedakode an·ching ia pitch-ko, ia note-rangni pitch-ko tik tak ong·e sret gija ring·na jedakode man·gen. Uni gimin ranta ka·anirangkoba an·ching nanga. Ua ranta ka·anirangko an·ching dakna gita nangchongmota. Ong·jaode an·ching ia note-rangni pitch-ko tik tak ong·e ring·na man·ja. Uni gimin an·ching mai mai dakgipa ranta ka·anirangko nangachim, adita mingrangko anga da·o na·simangna skianirangko dakanggen. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, ti, la, ti, do, do, ti, la, ti, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do. Do, re, do, mi, do, fa, do, sol, do, la, do, ti, do, do. Do, ti, do, la, do, sol, do, fa, do, mi, do, re, do, do. Uni gimin iarangan adita pitch-ko ranta ka·anirang ong·a, note-ni pitch-rangko ranta ka·ani ong·a. Uni gimin da·alni video-kode ianon dontongainaha. Re·baenggipa video minggipin lesson-ni gimin, minggipin subject-ni gimin skie on·anirangko dakangkugen. Uni gimin re·baenggipa video-ko niksona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·enba bell icon-ko sikdepe donbo. Sakantikon chakchikbee niahanina mitelbea.